Fa Dreams Media timakunyadilani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Nkhani imene tufuna tikambirane mprogramu yathu madzulo ano ndi nkhani ya bwalo la nduna kapena kuti cabinet, chifukwa kumathero asabata latha mtsogoleri wa dziko lino Arthur Peter Mutharika adasankha cabinet yonse, nduna zonse zimene akonza kuti agwire nawo ntchito ulendo umenewu. Ndiye asankha nduna zokwana 21 zimene zili mu cabinet imeneyo, bwalo la nduna limene akhazikitsa. Ndiye timafuna timve ndemanga zanu kunena kuti muona bwanji mmene achitira, mmene asankhira ndunazi, mwayilandira bwanji. Patricia Whiskers, Ashadrick Namalomba alinso mmenemo, Achimwemwe Chipungu alinso mmenemo, Norman Chisale ali mmenemo, Martha Ngwira ali mmenemo, Francis Fole alinso mmenemo. Akukwana onsewa 21 mu cabinet ya sopano tikufunsa kunena kuti mwayilandira bwanji, mwayiona bwanji, ndi imene mmayembekezera pena pake pakutsalira kapena yaya achita mopambana ndithu. Koma tisadayambe kutenga ndemanga zanu, timafuna tikhale ndi akatswiri amene atithandizenso kuyiunikira bwinobwino mmene iwo aonera. Ndipo pita nthawi titsakule malaini athu kuti timve ndemanga zanu 0998475904 komanso ma SMS mukhoza kuyamba kutumiza pano ku 1895 tiwerenga amenewo. Koma posachedwa apa tikhale ndi bambo George Chaima amene ndi katswiri pa nkhani za ndale amenenso amatiunikira nthawi ndi nthawi zochitika ku ndale. Tisadayambe kumva ndemanga zanu komanso tisadamve kuchokera kwa George Chaima, ndimafuna timvere nyimbo kuchokera kwa Phungu Joseph Nkasa. ndi yatsopano nyimbo imeneyi akuti Tsogolo, imene titsekule nayo programu yathu. Sera iwe, sera mwana wa tija, imakonya we sera mwana wa tija. Achibamba mene tikolera lero, tinasokoneza sokolo kalero, ama yakatika sapita kusukulu, tikatola mela kwamba kuwakende, ushukulu kwa koko pita koweka, utawa kumakende chuka, tinalima dolo sapirika mupita, osaziwa kuti tikupa sokolo, anzatu amene nalimbikira sukulu, lero ndi maloya majaji ndi ma MP, ndingafasa ndi manong'oneza bundu, mauwa kulwako makakonera, chiri chose chomwe tinafesa kale, chichomwe lero tikututa. Ku primary sokolo, ku secondary sokolo, ku makoleji sokolo, kulikonzere tulero. Asungwa ni sokolo, anyama ni sokolo, iwe sokolo, kulikonzere tulero. Kurege ni sokolo, umubasi sokolo, uyunima sokolo, kulikonzere tulero. Asikojola na li headmaster, di mindezi, haka ni changes. Joseph Nkasa ndi mkulukulu zako, kwa sokolo moyo wako uzaumpa kuwawa. Uzakumbuka zimene dikunena, chito zimene uzagwire ndiza bazuwa. Akuteromo, ndikupinda shaka, uwamenyera pakisama nkalasi. Tina sepasa maina onyumwe saiketo koti chula ikangota china cha kitani. Tina chi, ova kampawa, kampasi yonse tukaira murira. Afunzise ndi wanashukuru, kodusana na franka imisa mapewa. Koma zonsesu, zinalichaga, mchana wanga suna nditengere batani. Watikane, unatira muziki, lero kulukulu zandi andika pazuwa. Ku primary sokolo, ku secondary sokolo, ku makoleji sokolo, kulikonzere tulero. Asungwa ni sokolo, anyama ni sokolo, iwe sokolo, kulikonzere tulero. Kurege ni sokolo, umubasi sokolo, uyunima sokolo, kulikonzere tulero.
Phungu Joseph Nkasa ameneyo akuti tsogolo nyimbo yatsopano imeneyo koma ndi nyimbo ya mphamvunso ndithu kulimbikitsa achinyamata kulimbikira maphunziro mkatikati mwa Times Talk pano pa wireless ya Times. Nkhani imene tunena kuti tufuna tikambirane madzulo ano ndi nkhani yokhudza cabinet imene President Mutharika akhadzikisa ya anthu 21 amene ali mmenemo kuti agwire nawo ntchito kuwathandiza kuyang'anira madera osiyanasiyana poyendesa dziko lino. Ndili ndi bambo George Chaima amene ndimafotokozera poyamba kuti ndikatswiri pa nkhani za ndale nthawi ndi nthawi timawayitana ndipo amabwera pano kuti thandiza kumvetsetsa kapena kuziona mwa mtundu wina mmene zikukhalira. Tikulandireni bambo George Chaima madzulo ano. Ine ndathokoza kwambiri pondilandira komanso ndiyitana kuti ndikhale nawo programu imeneyi madzulo ano. Mwayilandira bwanji cabinet ya Mutharika 21 member cabinet mwayilandira bwanji? Ndiyambe kunena kuti ndithokoze a president chifukwa chochita zinthu modekha mtima kumapititsogolo. Tikayang'ana mmene achitira zinthu ulendo uno pakasankhidwe katsogoleri osiyanasiyana ogwira ntchito mboma kuphatikiza cabinet yawo akupanga zinthu modekha kunitsitsa kuonetsetsa kuti zinthuzo akamasankha zikhale zogwirika. Pali kuthamangira kuphika nsima kumayisanawire mapeto ake kumaphula zikatu. Ye nkuona kwanga mmene a president asankhira ma cabinet yawo imeneyi ndayiyang'ana kwambiri pa magawo atatu. Gawo loyamba ndaliyang'ana pa nkhani ya mmene tinganene kuti composition. Tanthauza kuti kasakaniza wa masankhidwe anthu amenewa. Ndikuona kuti a president achita ndithu mwakasakaniza wabwino chifukwa mkati mwa ma cabinet members amenewa tikuona kuti muli nduna zina zimene zili anthu okhazikika pa ndale kapena ndikhoza kunena kuti andale. Ndiye atenga gulu lina la anthu amene sitinamvepolo tsiku limodzi kuti anali ku msonkhano wa ndale kapena ayankhulapo nkhani za ndale kapena iyayi atumikira anthu ena andale ayi. Anthu amene tikhoza kunena kuti atenga anthu kuchokera ku machitidwe a zinthu mosiyanasiyana kuyambira ku ndale komanso kutengera anthu mmene ali ndi kuthekera kwawo pa ukadaulo wawo. Gawo lachiwiri ndaliyang'ana mbali ya kuthekera. A president akuoneka kuti atenga anthu amene ali nako kuthekera kuti akhoza kutumikira chifukwa chakuti ali nazo zowayenereza zoti akhoza kuchita bwino pa mpando wa uminista ndi kukwaniritsa masomphenya amene a presidentiyo pamodzi ndi boma lawo la DPP ali nawo. Gawo la namba 3 ndikuyang'ana nkhani ya zigawo mwina pa chizungu ndikati regional representation. Namva president kuti safuna dziko lino likhale logawanikana pochita zinthu. Akuyang'ana kuti dziko lonse la Malawi ndi limodzi. Ndizoona masomphenya abwino amene wowo. Koma zoona zachenza kuti ngakhale a president alankhula mawu mwa mtundu umene anthufe timadziwika ndithu kuti timachokera mzigawo zosiyanasiyana. Ngakhale kuti masomphenya a president ndi abwino wobweretsa Malawi pamodzi koma wochokera kumwera ndi wakummwera ndithu pa ndiye kumene amachokera iye. Wochokera kumpotonso naye ndi wochokera kumpoto ndithu pamene wochokera pakati nayenso ndi wapakati. Ndiye tikati tiyang'ane mmene dziko lino lilili tinazolowera kuti lili muzigawo zitatu. Timayang'ana kumpoto pakati
ngakhaleso kumwera. Ndiye tikati tiyang'ane mmene azigawira yambe kuzukuta kuchokera pamenepo kuti tikaona mmene asankhira anthu maudindo amenewa kuchokera kumpoto, kuchokera pakati, tikupita kumwera, tikhoza kuona kuti asankha bwino ndithu, koma pang'ono pali kusiyana, kulephera kugwirizana in terms of representation. Watikayang'ana mwina kumpoto mwachisanzo kuli nduna kapena zinayi kapena zisanu, chigawo cha pakati pali nduna zitatu kapena zinayi. Ndiye tikayang'ana kumwera kwachokera nduna zochuluka kuposa zigawo ziwiri. Ndikukamba izi tikamayang'ana pa division ya dziko ngati ma region amene Amalawi zinazowera. Koma tikati tiyang'ane ma region mophatikiza ngati mwina mmene ena amatchulira kuti Eastern region imene Amalawi ambiri sanayizolowere, akatenga Eastern region ndikuphatikiza zigawo zitatu zimene ndatchulapo, ndiye kuti tinena kuti dziko lili ndi zigawo zinayi. Ndiye tikayang'ana ngati kugawa kwa nduna kwa president kwachitika pakasankhidwe koyang'ana zigawo zinayi za dziko, tikhoza kunena kuti pamenepo achita bwino, chifukwa tikhoza kuona kuti anthu ena achokerabe ku Eastern region, ena achokera ku Northern region, ena Central, pamene ena achokera ku typical Southern region. Ndiye tikatsatirano geographical division ya mtundu umene wowo, tikhoza kunena kuti a president excellent, chifukwa pali equitable distribution or choice or pick of these cabinet members amene asankhidwa. Ndikachoka pamenepo ndibwererenso tsopano kupitiriza kuzukuta za nkhani ya kuthekera kwa ukadaulo. Tikayang'ana mmene a president asankhira maunduna awo, tikuona kuti nduna zimakhala kuti zikuyenera zigwire ntchito molingana ndi masomphenya amene mtsogoleri ali nawo, chifukwa ndi masomphenya amene mtsogoleri ali nawo amene amapangitsa kuti dziko likwaniritse masomphenya ake. President sagwira ntchito yekha, amagwira ntchito ndi nduna. Nduna zijaso zigwira ntchito zokha, zimagwira ntchito ndi akuluakulu ena amboma, monga ngati ma principal secretaries komanso mwina ma director. Zimene zija pamodzi zimapangitsa kuti unduna uliwonse ukhale kuti ukuyenda bwino kapena ukulephera. Zimatengera mtundu wa anthu umene ukutsogolera ministry. Tikayang'ana pa nkhani za ndale, tikuona kuti a president atenga nduna zofunikira kwambiri ndi kuzika ma ministry kapena maunduna mmene mumafunika kwambiri kachitidwe ka zinthu zokhuzanaso ndi ndale, kaya ndi mdziko kaya ndi kunja, koma azikwanitsa kuonetsetsa kuti pali kuthekera pogwiritsa ntchito ndale pakuyendetsa maunduna aja kuti apindulire dziko. Chifukwa tikatenga mmene palilinso maunduna ena amafuna anthu amene sadazame kwambiri zochitika za ndale, koma azame mu ukadaulo umene umabwera chifukwa cha professionalism imene ali nayo kapena expertise imene ali nayo. Ndiye taonanso a president atenga anthu ngati amene aja ayikaso m'maunduna ngati amenewo. Imakhala ngozi yayikulu kutenga anthu osadziwa ntchito zawo ndi kuwayika m'maunduna ena amene ali osayenera kwenikweni. Chifukwa tikapanga zimenezi kutsogolo kumakhala ngati disaster, ngati mmene takhala tikuzionera mbuyomu ndi maboma ena amene abwerapo ndikasankhidwe kosakhala ndi masomphenya abwino, ndikutenga anthu olakwika kwayikaso m'maudindo olakwika. Chimene tachiona ndi disaster. So tikabwera ngati mwina ku nthambi zimene timanena kuzukuta kwa fundo yoyamba ija, timanena kuti pali kuphatikizana kwa nduna
ndi anthu aukadaulo. Awawa ndi amene akhoza kumagwirizana ndi kumaonekerana kuti nkhani zokhuza ukadaulo ministry imene ikudalira pa ukadaulo akhoza kumatsogolerana kuti ukadaulo mundu nawo kuti ukaichite bwino imayenera kupanga izi chifukwa zinthuzo nzakuti akuzidziwa chabwino. pakakhala anthu andale nawonso amakhala kuti akuunikirana kunena kuti undunawo kuti ukayende bwino ndikukwanitsa chimene tili nacho chokhudzana ndi ndale timayenera titero tipereke chitsanzo chogwirika pankhani ngati ya ndale. Ubale wakunja kwa dziko ndi dziko lathu umadalira anthu amene akudziwa bwino za malamulo komanso ndale. Nde taona president mwachitsanzo atenga Honorable George Chakonda kukhala nduna yoyang'anira za dziko lino ndi maiko akunja chifukwa chakuti akutha kuzindikira bwino lomwe zimene achaponda akhoza kupanga ikakhala nkhani yofuna kukambirana za ubale nkhani za ubale pa maiko zimafunikana ukadaulo odziwa ndithu ndale mmene zimayendera. Titenge mwachitsanzo Honorable Mukito ndi achiwiri wawo achisale awayika kunduna wa za chitetezo cha mdziko chifukwa iwowachi akhalapo ku polisi nthawi yayitali komanso atumikiranso mu nthambi za chitetezo kwa nthawi yayitali soneza kuti akudziwa chimene chimachitika mu chitetezo cha mdziko ndipo akudziwa chimene akuyenera kuchita kuti zinthu za chitetezo cha mdziko tipitirire. Then ndikhoza kunena kuti a president asankha nduna zimene zizi ndikuzika malo oyenerera ndipo ndikukhulupirira kuti ndunazi zikayika Malawi patsogolo ndikutumikira mofunanso kuti masomphenya a president akwaniritsidwe ndikufunanso kuti mwina ulamuliro wa DPP upitirire. Nduna zimene zikuyenera kuchita ndikukwaniritsa zomwe zingathe kuchita maunduna awo amene wawo. Chabwino tisanayambe kutenga ndemanga za Malawi ndimafuna mutithandizeko pali zinthu zitatu zimene timafuna tiyang'aneko mbali ini. Mwina tiyambire pa kasankhidwe kamunena kuti atenga ena odziwa chabe kuti ntchito yako idziwa bwino athandiza kupitisa patsogolo dziko koma ambiri ndi andale oti mwina penampenanso amaonekera kuti akutumikira chipani chawo cha Mutharika. Pamene pamuunikirapo bwanji panalibe kuthekera konena kuti akhonza kutenga anthu odziwa chabe oti akhonza kugwira ntchito zimenezi kupatula amene amatumikira chipaniche. Mukamayankha funso limenelo ndimafuna mutithandizenso kuunikira kunena kuti tikuona penampena kunena kuti ena akaizukuta cabinet akunena kuti chipembezo sana chiyang'ane bwino chifukwa mwachisanzo ndimamva pena kuti anzathu achisilamu akunena kuti khala ngati sakuonamo msilamu mu kabineti muja. Kunali kofunikiranso bwanji kuti ayang'ane mbali imeneyo? Tiyambe ndi ziwiri zimenezi kenako tibwera ndi mbali yachitatu kenako titenge ma comments kuchokera kwa Malawi. Tikayang'ana mmene boma limakhazikitsidwa chifukwa cha chipani ndipo kulibe chipani chimene chimayenda mopanda anthu andale. Tindikhulupirira kuti zikhoza kutheka dziko lina lililonse lapansi kuti chipani chipange kampeni ndi kupambana kampeni ija ndi kulowa mboma, koma kulowa mboma muja amene apanga kampeni imeneja andale kapena achipani akhale kunja osayendesa nawo dziko. Ye ine dziko limenelo ngati lilipo pansi pano naliona ndiye tingaye blame kasankhidwe ka president kuti asankha atsogoleri amene amatumikira ku chipani ndikukhala mkabineti ya boma la Mutharika. Kuso likhoza kukhala kuti akanasankha ndani pambali pa anthu amene anatumikira chipani kuti akayendese dzikoli. Tikhale ndi mtima onena kuti
tiziyamika poona kuti a president atenga anthu ena omwe samachita nawo ndale ali mcabinet, kusonyeza kuti a president abweretsa balance, a blend, special blend of people. Titenge mwachitsanzo olemekezeka a George Partridge, inayo ndadziwa olemekezeka a Partridge ngati munthu wa business osati ngati wandale kwa nthawi yayitali. Ndadziwa munthu ngati amene wakhala akutumikira mu public service. Tinamvepo kapena kwaona atapita ku msonkhano wa chipani cha Malawi Congress Party, UTM kapena DPP, koma a president atenga ndikukhala nawo mu cabinet ngati mene. Sizingatheke dziko lina lililonse lapansi amene amachita ndale kutenga anthu amene sali andale okhaokha ndi kuwayika mu cabinet, kulibe, sizingatheke. Ndiye apa ndimaona ngati kuti Malawi ngati akuona masankhidwe a president kuti ndi olakwika pa argument ngati meneyo, ndawunikire kunena kuti apereke chitsanzo cha dziko pa dziko lapansi limene cabinet yake ndiye anthu okhaokha a business opanda andale. Ine ndikuchita challenge, sandibweretsera. Ndachita study ndale za dziko lapansi ndi malamulo au katswiri pa ndale dziko lapansi. Ndinapezepo dziko limodzi limene wochita ndale asankha anthu okhaokha ochokera gawo lina osiyana ndi iwo amene akwanitsa kutenga boma. Ndinaziona. Tikayang'ana pa nkhani imene anthu ena makamaka anzathu achipembedzo ayibweretsa, ndizoona. Inenso sindinaonemo mkatimo lead cabinet member amene akuchokera ku chipembedzo cha Chisilamu. Ndikukhulupirira kuti kayendetsedwe ka dziko kamadalira anthu mmene ndafotokozera koyambirira kuja, koma nzosatheka kunena kuti boma ikhoza kutenga gulu lonse la anthu ndikuwayika gawo limodzi loyendetsa dziko. A president pano akusankha anthu akuluakulu maudindonso akuluakulu oyendetsa boma. Ine ndikungoganizira kuti a president asungira malo ena au anthu ena ochokera ku chipembedzo zina, si Chisilamu chokha, kuli chipembedzo cha Urasta, anthu amenewa ndi a Malawi. Asilamu, anthu amenewa ndi a Malawi, ndipo agwiranso ntchito yabwino kwambiri kuthandizira kukhazikitsa boma la DPP kapena kusankha President Mutharika. Sindikukhulupirira kuti President Mutharika akhoza kuyiwala kufuna kukumbukira anthu azipembedzo zina monga Chisilamu kaya ngakhalenso Rastafarianism, kuti anthu amenewa akhozanso kutumikira dziko maudindo akuluakulu. Ineyo ndikukhulupirira kuti Amalawi ayembekezere kuti a president asankha ndithu anthu ena akuzipembedzo zimene ndikuwayikanso maudindo ena akuluakulu kuposanso ngakhale mwina maudindo a unduna. Unduna wa dziko kapena unduna wa boma sipamathero pa zinthu. Boma lili m'magawo atatu, kuli judiciary, kuli legislature, ndiye kuli executive. Executive ndi gawo la ndunali, ndiye legislator ndi aku parliament iko. Kuli maudindo ena amenenso amatha kubadwa kuchokera mparliament. Ndiye kuli judiciary, kuli anthu enanso maudindo akuluakulu amene amafuna anthu okhala nawo ukadaulo wa ku judiciary koma ochokera mu magawo osiyanasiyana ngakhale zipembedzo zosiyanasiyana. China chimene ndimafuna tiunikirepo, wenanso akayiona kabineti imeneyi akumanena kuti mwina mwayi woonetsa kuti abwera mwa mtundu wina Mutharika kuzathana ndi mchitidwe wakatangali komanso kuchita zinthu poyera. Akuti akamayiona kabineti muli anthu 10 mwina kupyolanso pamenepo amene adali ndi nkhani zoti akayankhe ku mabwalo a milandu kapena amafufuzidwa ndi mabungwe osiyanasiyana amene amafufuza pa milandu. Ndiye kuti theka la kabineti imeneyi idali ndi nkhani ku mabwaloku. Akadachita motani inu mukuona bwanji
mmene achitiramo kusankha anthu amene aja, koma mugulumo ndikukhala kuti anthu ena adali ndi nkhani kumabwaloko. Ineyo kuona kwanga kwambiri ine ndimafuna kulemekeza malamulo a dziko. Ndipo ndimalimbikitsanso Amalawi kuti aziwerenga za malamulo a dziko ndipo aziyamvetsetsa kuwatsatira komanso kuwachita. Malamulo a dziko lino muli nkhani za milandu, ndipo timanena kuti munthu akakanirizidwa kuti wapalamula mlandu amamangidwa. Akamamangidwa amapita ku koti. Akapita ku koti, koti likagamula kuti alibe mlandu amakhala mfulu. Likagamula kuti ali ndi mlandu amapita ku ndende. Ndiye malamulo a dziko lino amanena kuti munthu aliyense akamangidwa amangokhala oganizidwa, ndipo amadziwika kuti ndi olakwa. Koti likagamula ndi kulamula kuti munthuyo ndi olakwa apite ku ndende. Tikati tiyang'ane za milandu ya anthu onsewa amene tikuwaona mu cabinet imene ilipoyi, ndi anthu onena kuti milandu yawo siyinathe ndipo sali mu ndende, ndi amfulu akuyenda. Ngakhale kuti ali ndi mabelo m'manja m'matumba, akumapita ndi mabelo aja ku makoti kapena ku polisi mosunga lamulo, koma anthu aja mukati muyang'ane nkhani ya lamulo ndi osapalamula ndi osalakwa. Ndiye Amalawi tizionanso pa nkhani ya malamulo kuti ali bwanji. Apa ngati kuli kulakwitsa sitingalakwitse osankha the appointing authority amene ali president, amene tikhoza kuona kukhala wolakwa ndiye ndi lamulo lathu. Ngati lamulo lathu tikuona kuti ndilotsimphina, tilikonze kuti zinthu ngati zimenezizi zikamachitika kutsogolo kuti tizaona kuti akasankha ndikuti asankha mophwanya lamulo, koma apa president asankha mosaphwanya lamulo, ndipo palibe lamulo limene president akhoza kulozedwa chala kuti lamulo ila president mwaphwanya section yakuti ya malamulo a dziko lino chifukwa mwatenga anthu amene akuyenda ndi belo kulowa pa unduna. Lamulo limene simulipezapo. Ngati lingapezeke mundigawire inenso ndikalione. Koma ndingathe kunena motsimikiza mtima kunena kuti pamene anthu opalamula milandu akupezeka, abwalo a milandu azichita changu kuthana ndi milandu ija, kuti anthu opalamulawo azidziwika kuti ndi opalamula kapena ndi osalakwa. Milandu sibwino kuti izichita kutha 5 years milandu sinatsekedwe. Milandu ya mtundu bwanji, dziko la mtundu bwanji, pamene amakoti mabwalo ali momwemo, majaji oyenderanso magalimoto odula kwambiri, olandiranso ndalama za nkhani ali momwemo. Chimalepheretsa majaji ndi mabwalo a milandu kuti azithana nayo milandu ngati imene yanthu ngati amenewa mwansanga ndi chani. Ngati pali kutsimphina kwina kwakagwiridwe ka ntchito, blame imeneyi tingakhale pakusankha kwa president kwasankha anthu ngati amenewa. Blame ikuyenera kupita ku mabwalo a milandu ndi majaji amene amayendetsa nkhani za milandu mwa mtundu umenewa, chifukwa ndi anthu amene amachedwetsa chilungamo cha anthu m'dziko. Mapeto ache anthu amatenga mlandu kukhala chizolowezi, amatenga kupalamula kukhala chizolowezi. N'chifukwa chake m'dziko muno anthu amene akulemera kwambiri ndi anthu amenenso amakonda kupalamula milandu. Anthu amene amapalamula milandu ambiri samangidwa ndi kukhala ku ndende, amayenda ndi kukhala amfulu. Ndiyo vuto limeneli ndimafuna ndiwunikire kunena kuti vuto ili ndi vuto la lamulo, komanso ndi vuto la anzathu aku judiciary amene amagwira ntchito zofuna kuti chilungamo cha mdziko chichitike poweruza milandu ija mwachangu, modekha koma mwachangu, komanso mwachilungamo. Chabwino. Titenge ndemanga za Malawi 0998475904 ndo pamene mungaimbe 1895 ndo kumene mungatumize SMS kuti timve ndemanga yanu madzulo ano. Cabinet ya Amutharika mwayiona bwanji? Tatimbireni phone pamene pakuti timve kuti mukuti bwanji. Hello.
ndaswera kainu Ndaswera. mumvekera patali tukapena mwagwira polankhulirapo kapena Halo. eya pamenepo bola nitakumvani Mukulankhula ndine Kenneth Kidoto kwango kumachinga muzi mwa gupa mali chitengokwe. tulandireni kwangokwe ndemanga yanu Ine manga yanga ndiofuna kutokoza kwambiri balingana ndi mtsogoleri wathu amene tinamusankha Profesa Peter Mutharika imene asankhira maudindo kuboma. Ya chimene apanga chinthu cha nzeru kwambiri choti sitimachiyembekezera komanso achita bwino kwambiri posachedwetsa kuyika maudindo potengera kuti dziko liyambe kuyenda bwinopo panopa mmene apangiramo. Ine ndathokoza kwambiri ndikuwafunya mafuno abwino a Peter Mutharika ndi nduna zawo zimene asankha koma ndunazo asayiwali kuti kumene kuwapita chifukwa cha ife anthu kuno kumuzi kupanda ife kusankha president yo tidosakana pasipaso chabwino. Eya ndeto chiwayang'ane madera mmene akuchokera kuti kodi anthu tiwathandize motani anthu akumtiri tiwafikire motani pakumafunika zinthu zambiri kumadzi. Yamapanga chisankho chowavotera madzobe unakuti anthu amapero ena amapero awali mthumba koma nkufika pa mulingo wavotera mpaka nkuwina tichonsezo ife timadziwa komanso mmene asankhira Mutharika nduna zawo atenga mbali zonse za dziko lino la Malawi. Nge ine kumbali yanga ngati John kuno kusalima ndikunena kuti asankha bwino komanso zinthu zizayamba bwino ndunazo zigwire ntchito yokomera Malawi osati kuzisangalatsa UN. Chifukwa akatero ndi mmene akumayankhulira president yacha nzodziwikira kuti awachotsa ndi akawachotsa ikhaso mbiri yoyipa. Zikanaza ku khoti ndekuti akhoti mmene ayankhulira awakona kuti amakhoti azichita changu kulondoloza milandu yonse imene ikuchitidwa ndi anthu otchuka ngati awawa. Kumbali yanga kuno kusalima Stefano John ndikunena kuti ndunazi azisankha bwino ndipo saizi yabwino mosaononga chuma cha boma. Ndikatola pamene pamangazi ndipereke bwalo kwa anthu ena kuti ayankhuleso zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. 0998475904 ndo pamene mungaimbe 1895 ndo kumene mungatumize SMS kuti timve kuti mukuti bwanji. Kabineti iyo ili bwino kwambiri. Ine Emmanuel Kalunga from LCT area 50 tathokoza kwambiri poti tumizira uthenga umenewo. Hello. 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 Mwaswera. Ndaswera kumene kumaswera. Taswera tudziweni komanso pamene mutiimbira. Ine Magdafu ndiko kulongelera mumvekera pansi a Magdafu mwina mwagwira poyankhulira kapena ndemanga yanu njozani. Osagwiraso. Ndemanga yanu. Okay, ndemanga yanga ndiyakuti izozo zimachitika koma kumakhanga ti kuphwanya pemalamulo ngakhe kuti malamulo sane natingwerekeza ngati cabinet amene ali nduna yona za nziko ndi mwamozi amene ali pangaka zimene ndawo apolisi amene ali responsible lontenga munthu koti kapena yeyo azikapanga ripoti ku polisi munthu wamkulu amene ali nduna angakapite ku majunya wake makapanga ripoti ngati mwantendere komanso atone jena amene amatenga nkhani kupita nayo ku khoti ndi osankhidwa ndi boma limenelo kuti iyeyo angakhale mphamvu yotenga anthu andale amene amusankha kuti akhale atone jena mwamphamvu kupita nayo ku khoti. Ndi nkhani yonena kuti nkhani zizingopitirira sizizitha sangakhale mphamvu
yomurengera munthu kukoti wachankani ngati zili nkani ngati zimene mabwana awo awasankha pa mukupito ndakarenge omweyo kumapitana kukoti izingachitika kapena kuti patokhala povuta ingakema malamulo amanena kuti tiolakwa atosankhidwa koma pena pake pamachepetsa milandu oti apa pasakafaili ita milandu imene sipita kukoti ndi pang'onong'ono pomwe ito sapita pokapo koma lina likadzaraningira tabwerapo koma apande kuti milandu iyi ili izingokhala limene ili. Chabwino ndathokoza kwambiri kutiimbira foni wawo. Zikomo kwambiri. Zikomo. Ino Mphonde kapena kuti amfumu walasi kuno kwa group Khoswe Balaka cabinet achulusa azibambo 50-50 palibe komanso enawo akuyankha milandu akutero Enoch Mphonde. Tathokoza kwambiri kuti tumizira uthenga umenewo. Hello. Mwaswera bwanji wawo? Sasa bwino mangale. Ndaswera tudziweni. Ndina asikuno kuzomba kuchingale. Tulandireni kuzomba kuchingale ndemanga yanu madzulo ano. Ene ndemanga anga ndikupeka kuti nduna za zigoyi kanapanga chawo ipa ifufuze nkhani ya kuchikangawa. Mwaiona bwanji cabinet? Cabinet ndi yabwino mamagazi. Chabwino ayi ndathokoza kwambiri. Zikomo. 0998475904 ndipamene mungaimbe 1895 ndikumene kukubwera ma SMS. Cabinet ili bwino zikungofunika kuti agwire ntchito mokomera Amalawi ndi kugwira mokhulupirika. Ine bambo alusungu kubangwe na miyango. Tathokoza kwambiri. Tiyambike kwambiri amutharika popanga chiganizo chimenechi. Ndine Harold Stefano Muyatso kuno kunenu mudzi mwa Chirombo. Tathokoza poti tumizira uthenga umenewo. Asankha bwino nazo nduna zisunge mwambo. Ine Blessings kuno kubalaka zikomo. Tathokoza kwambiri. Hello. Mwaswera? Taswera bwino kaya. Taswera tudziweni. Ndine Kingsley Brown. Nkuti kumene kwa Brown? Kuno kunamadzi. Tulandireni uchokera kunamadzi ndemanga yanu. Ndemanga anga ikhala ngati befu sopita kwa bwanawo. Chabwino. Kuti cabinet imene anthu amene akunenedwa kuti ali mapero ena kumapita ndikuti kukhoti sizingasokoneze milandu yawo kuti ingalipire kutha bwino chifukwa choti ali pa udindo. Achaima ndikulopera kuti mukulimva funsolo Ine funso limene ndalimva ndithu. Chabwino. Tathokoza kwambiri. Akuyankheni pa wireless pa bwana. Zikomo. Mwina achaima ndingokupasani mpata muyankheko funso limenero nde mukachoka pamenepo mwina mungoyankhulakonso tidali ndi comment imene imanena kuti kusankha amayi ndi abambo mu cabinet mukhala ngati akuti 50-50 sitikufikira. Mutiponso bwanji pamenepo achaima? Ndinene kuti lamulo limaposa mphamvu. Lamulo limaposa chuma. Mukaona kuti chuma kapena mphamvu zikuposa lamulo ndiye kuti pamenepo palowa chinyengo mdziko. Ngati nduna ili ndi belo ndipo belo imeneyi pamakhala pali amati ma conditions, zinthu zimene akuyenera kutsatira kuti zikwaniritsidwe. Condition yaikulu ya belo imakhala mina kukaonekera ku polisi kapena kukaonekera ku court kuti akasainepo. Nge ngati mabelo ali ndi ma condition amtundu umenewo, anthu amene aja amene asankhidwa ndi president asankhidwa mwa malamulo. Chimene akuyenera kupanga iwo ndi kulemekeza malamulo. Chifukwa milandu yawo inathe, milandu yawo ili ku court. Potero kuti pamene nthawi yopita ku court ikwana, akazafunika kupita ku court, anthu aja ngati ali wolemekeza malamulo ku court adzapita ndithu. Ndipo chitsanzo chabwino chidzaonetseredwa kuti President Mutharika wasankha anthu wolemekeza malamulo. Isaiwale boma la DPP tsopano ndilosiyana kwambiri ndi boma lakale limene DPP
inalili kusiyana koyambirira kumene tikhoza kukuona kwakuti a president Mutharika, the professor of law, munthu wodziwa za malamulo amukoti, si malamulo ngati ndi madziwa ineyo andale koma iwo amukoti, malamulo amene amatsogoza chilungamo kuti chichitike. Kachiwiri awo a vice president azikoli Justice Jenny Ansah ndi lawyer, osakhalanso lawyer chabe koma judge wamkulu kumakhoti amilandu. Anthu amenewa ndikukhulupirira kuti ngati akufuna kuti dziko lino liyende bwino achita chimene analonjeza a president, analonjeza a vice president kuti adzatsatira malamulo a dziko lino. Ndiye ngati lamulo la dziko lino likunena kuti amene ali ndi belo akasayinitsa belo akuyenera kupita kukasayinitsa belo chifukwa ndi lamulo. Ndiye sindikufuna kuti ndingathe kuteteza kuti ayi anthu apopeza ndi nduna kapena anthu popeza ali ku polisi sangathe kusayinitsa belo. Maganizo amenewo tichotse chifukwa lamulo likuti akasayinire belo ndipo akapite ku koti akayankhe mlandu. Kufikira nthawi imene koti lizagamule kuti alibe milandu kapena ndikufikira nthawi imene attorney general kapena director of public prosecution adzatsimikizire kunena kuti anthuwa alibe milandu. Koma pakali pano ndi anthu anena kuti mabelo akuyenera atsatiridwe molingana ndi ma conditions awo. Iwonso akudziwa kuti chimene ndikulankhulachi ndi chimene chikuyenera kuchitika. Tikayang'ana pa nkhani ya azimayi mu cabinet, yang'ane kuti cabinet imene asankha president ndi lini cabinet. Mwina kukhoza kukhalano kachiwiri ngati kasali nthawi yoyamba kukhala ndi nduna zochepa ngati zimenezi kuphatikiza ndi achiwiri awo. A president APM tathokoze wasankha lini cabinet yaing'ono imene khoza kupulumutsanso ndalama za nkhaninkhani. Koma mukayang'ana mkati mwa cabinet imeneyi muli azimayi angapo. Sizingatheke pakali panopo kuti ngati 50-50 campaign ikulephera ku parliament kuti 50-50 campaign ikatheke mu cabinet. Izo zosatheka chifukwa tikamakamba za 50-50 campaign amayambisa ndi anthu kumizi kuja kusankha. Kodi anthu kumizi tavomereza kunena kuti ku nyumba ya malamulo kukakhale 50% ya azimayi ndipo 50% ya azibambo? Mukayang'ana parliament imene yatsegulidwa kumene mukapeza kuti chiwerengero cha azimayi chidakali chotsika ndithu kwambiri. Ndiye sizingatheke pamene chiwerengero cha azimayi chatsika kwambiri ku nyumba ya malamulo kuti president akatenge chiwerengero cha azimayi chikhale pa 50% mu cabinet yake, komanso cabinet yake yaing'ono ngati imeneyi. Zosatheka. Tiyamike kunena kuti mkati mwa anthu amenewa mu cabinet imeneyi muli azimayi, mkati mwa akuluakulu amene asankhidwa maudindoso ena akuluakulu kuli azimayi. Chabwino. Pa 1895 akuti apule asankha bwino nduna zawo. Ine Evans Chirombo kuno kwa Mpheta TM Posa Machinga. Tathokoza. Nduna zisiye chinyengo cholembana ntchito. Ndine Anderson Karonga. Tathokoza. Mona Mangazi. Ndine Katete Khosolo. Ife tikufuna angotionerako zachikangawa akutero amenewo. Asankha bwino koma ndunazi zisunge mwambo. Ine Ruth Chinthuli. Tathokoza. Kabineti ya president ili bwino komanso ithandiza. Pastor D Nandewe Zomba Thondwe kwane mbere. Tathokoza. Tiyamikire kwambiri Mutharika asankha bwino ndunazo. Ine Mr. Mawaya. Tathokozanso Mawaya. Hello. Mwaswera bwanji wa? Ngankulu kasela kunaka inu. Taswera tudziweni. Masika kumakanje tukura atrogame ne oli. Tulandireni atrogende manga yanu. Iyali hali umveka ndipo. Lunazili kunzezi. Kwasankanzi okada uyo. Zonthawala minanga ngisendize. Masa mena yokusekela kuti kuyawa ngizoti. Ngona azena amasanka kuna chikanjawo kumalandwe izizi kunozoona mona chima. Asanka mundu amene ali kusekela kuchitoka mina kuziwira. Kuna mvuyo mumama ngezi ni take kwambiri.
unaleta nekani hii kwa mbili kuna na ngulomu kwa kuweza hapo kwa kuweza college mwa ene sikajina kwa kuweza kusema se ikana ngani zizo bale ukada ulo oh sio bana kwa baba akitaka yu dinana mtunza asalamu kuojiwa zinakutika ndio baba nzozi zedi akora kuzo makanjira ndathokoza kwambiri pa 1895 akuti ine ase brave kubangwe maunduna ali bwino ndipo we are just expecting kuti everything will be possible akutero amenewa Dina Wita Machinga tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi tapangani subscribe like comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu